Черкесскеден сёлешебиз. Кюн ашхы болсун, багъалы джамагъат. Радио бериуюбюзню башлайбыз. Айтхынлыкъ кавказовед, Къабарты-Малкъарны биринчи профессионал алими, археологу, тарих илмуланы кандидаты, Къабарты-Малкъарны илмусуну сыйлы къуллукъчусу, востоковедлени Бютеу Союз ассоциациясыны керти члени, Совет Союзну Илмула академиясыны география обществосуну да члени, къарачай-малкъар халкъны ийнагъы Мызыланы Исмайыл Чемер Таулу, аны сюйгендиле, анга ийнаннгандыла, аны шохлугъун чынты уллу алимле, къара иш бла кюрешген эллиле, студентле, устазла да излегендиле. Мызыланы Мустаны джашы Исмайыл 1940 джылда 8 декабрда Тёбен Чегемде туугъанды. Ол юйюрде джетинчи сабий эди. Алай анга уллу шох юйюрде кёп джашаргъа тюшмеди. Малкъар халкъ туугъан джеринден зор бла къысталгъанында аланы юйюрлери эки-юч къауумгъа юлешинип, Къазахстанны башха-башха джерлерине тюшедиле. 3 джыллыкъ Исмайыл а анасы, атасы, эгешчиги бла Джамбул областда эди. Къыйынлыкъ соруп келмейди. Джашчыкъны 5 джылы толургъа анасы ёледи. Джарым джылдан атасы ауушады. Ма алай бла киши джеринде атадан, анадан да ёксюз къалгъан сабийле Исмайыл бла эгечлеринден бири Сурат детдомгъа тюшедиле. Тамада къарнашлары Ахмадия урушдан къайтхынчы анда турадыла. Ахмадия Исмайылны кесине алады. Суратны уа эрде болгъан эгечи Шерифагъа элтеди. Ючюнчю эгечлери Ханифа уа къабартылы Анатолий Эрипсоевде эрде эди да, Кавказда къалгъан эди. Сюргюнде таулу сабийлени къадарлары бирча эди. Ачлыкъ, джалангачлыкъ, къыйын джашау болумла, сабий оюнланы орнуна иш, иллеула орнуна иш. Исмайыл тири джашчыкъ болгъанды, хар нени билирге сюйген. Иш кёллюлюк, къыйынлыкъны кёлтюре билиу, таукеллилик, къаджыкъмай этген муратына джетиу. Ма ол затла эдиле аны джанына къаны бла сингнген адамлыкъ ышанлары. Азияда школгъа бир ненча километрни джаяу джюрюрге тюшгенди. Кесини да историягъа энчи талпыуу бар эди. Школда устазны дерслеринден билгени бла малкъар къартланы Кавказны юсюнден эсгериулери ол джерни бир тауушлукъ эм сейирлик эте эди. Джюреги да ары дайым тартханлай туруучу эди. 1957 джылда малкъар халкъгъа ата джуртуна къайтыргъа эркинлик бергенлеринде Исмайыл тогъузунчу классны тауса тура эди. Юйюрлеринден биринчи болуп ол туугъан эллерине къайтады эм 10 классны Тёбен Чегемни школунда бошайды. Ата юйюрлерин да тап халда келтирирге кюрешеди. Аз кечирек а тамада къарнашы да келеди. Школдан сора Исмайыл Къабарты-Малкъар кърал университетни тарих бёлюмюне кирип, 1958 джылда студент болады. Устазла аны юсюнден: «Бек акъыллы студентди, аллайны бир заманда да унутмайдыла», — дегендиле. Мызы улуну буруннгу тарихге не заманда да энчи сейири болгъанды. Аны себепли ол кесин археологиягъа хазырлайды. Студент заманында огъуна археология экспедицияланы ишлерине къатышады. Биринчи къазыула Джулатда болгъандыла. Студент заманында Исмайыл университетни джамагъат джашауна эм студентлени илму бла кюрешген «Научное студенческое общество» деген ишине тири къатышады. Ол конференцияларында таулу джаш шатыкъ сёлеше билгени, оюмуну айырмалыгъыны, тилини байлыгъы, айтханындан терен ангылауу болгъаны бла да тынгылагъанланы да дайым сейирсиндиргенди. Ма аллай джыйылыуладан биринде танышады Исмайыл оруслу къыз Галина Шкаровская бла. Ала юйленедиле. Галя уа анга кертичи болгъанын джашауларында тюбеген къыйын джыллада кёргюзтгенди. Университетни бошап, 1963 джылда туугъан элине къайтып, Исмайыл анда бир джылны школну завучу болуп ишлейди. 1964 джылда уа Москвагъа кетеди эм Совет Союзну Илмула академиясыны археология институтуну аспирантурасына киреди. Илму башчы бла да аны насыбы тутхан эди. Белгили археолог, тарих илмуланы доктору, профессор Крупнов бла ала уллу шохла боладыла. Алай устазны бла сохтаны джорукъларын а бузмагъандыла. Ол джыл огъуна Исмайылгъа къызчыкъ тууады. Ирина, ма ол барлыкъды артда атасыны джолу бла, тарих илмуланы доктору болургъа да джетиширикди. Алкъа уа гитче къызчыгъыны суратын Исмайыл орундугъуну баш джанында да къабыргъагъа тагъыб тура эди, тансыкълаб. Стипендиясын уа анга илляула, кийимчикле да алыб ие, 1967-чи джылны декабрь айында уа Мызыланы Исмаил аспирантурасында окъугъан институтну алим совети кесини джыйылыуунда аны диссертация ишине къарайды. «Средневековая материальная культура Балкарии и Карачая 12–17 веков» деб алай эди аны илму ишини аты. Оппонентлери уа тарих илмуланы доктору Лавров бла тарих илмуланы кандидаты Морковин боладыла. Исмаил диссертациясын джетишимли къоруулайды. Белгили алимле уа таулу джашны ишини айырмалыгъын бирден чертедиле. Тарих илмуланы кандидаты Мызыланы Исмаилни Москвада археологияны институтуна ишлерге чакъырадыла, Крупнов башчылыкъ этген бёлюмюне. Ишинде ёсерге ол бек аламат онг эди. Совет Союзну Илмула академиясында алай Исмаилни джюреги туугъан Малкъарында эди. Аны къадары халкъы бла болгъанын, сюйген миллетине къуллукъ этерге, Малкъарны тарихин ачаргъа кереклисин да ол уста ангылай эди. Кертиди, тарихде джангы затланы ачарма деген оюму джокъ эди ол заманда. Алай а аллай ишледе сюе эди кесини хунерин сынаргъа. Билимине, кючюне уа базына эди. Нальчикге къайтхандан сора Исмаил республиканы илму-излем институтунда ишлейди. 1976-чы джылда уа Совет Союзну Министрлерини Советини Бютеусоюз аттестация комиссиясы анга археология джаны бла тамада илму къуллукъчу деген илму атны береди. Археология секторгъа башчылыкъ эт дегенлеринде уа унамайды. Къабарты-Малкъарны илму-тинтиу институтуну археология секторунда Мызы улу 10 джыл ишлегенди. Кавказны археологиясы бла байламлы бир къауум магъаналы иш да джазгъанды. «Средневековые башни и склепы Балкарии и Карачая» деб, ол 1970-чи джыл басмаланнганды. «Туристскими тропами вглубь веков» деген да, ол да 76-чы джыл басмаланнганды, эм башхала. 1977-чи джылда Мызыланы Исмаилни тарихни бла культураны эсгертмелерин сакълау джаны бла Бютеусоюз обществону Къабарты-Малкъар бёлюмюне башчылыкъ этерге саладыла. Аны бла бирге ол университетде историядан дерсле да береди. Хар не да таб эди, алай а 1978-чи джылда 10-чу июньда Мызыланы Исмаил авариягъа тюшеди. Аркъа джиги сыныб, кёб операцияла этилгенликге, атлаялмай, джеринден тебалмай къалады. Ол аякъ юсюне сюелирине ийнана эди, врачла да таукеллендире эдиле. Болса да, бир-эки джылдан сора анга бир зат да болушмазы ангылашынады. Палахдан, ачыудан къутулууну Исмаил ишде излейди. Къолунда уа алкъа акъылбалыкъ болмагъан тёрт сабийи, эки къызы бла эки джашы. 1979-чу джылда Мызы улу университетде кафедрасына къайтады. Эсе да студентле аны юйюне келе эдиле. Диплом ишлеге да башчылыкъ этеди. Къыйын эди аны аурууу, алай а ол ишин бир кюннге да къоймагъанды. 19 джылны сакъатла коляскасында олтургъанлай не къадар илму иш, китаб, статья джазгъанды ол. Хар джашагъан кюню сынау эди анга, адамлыгъына, кишилигине да. Дараджасы бла кёлтюре билгенди башына келген палахны Исмаил. Энди ол къарачай-малкъар халкъны этногенези бла кюрешиб башлайды. Археологияда табхан затларын тинтиб, тенглешдириб, сейир статьяларын, китабларын да джазады. «Шаги к истокам этнической истории Центрального Кавказа» деген китабын да кёчюрюб, Тюркде, Стамбулда да чыгъарадыла. Белгили алимибиз тарих бла байламлы бек магъаналы ишлерин джер-джерледе басмалагъанды. Москвада «Наука», «Советская археология», «Советская этнография», «Турист» журналлада, андан сора да Къазанда, Уфада, Алматада, Ташкентде, Ставропольда, Черкесскеде, Бакуда, Грозныйде аны аты айтылады, белгили болады. 1988-чи джылда Совет Союзну Илмула академиясы басмалагъан «История народов Северного Кавказа с древнейших времён до конца XVIII века» деген илму китабда Исмайылны илму тинтиулери кенг хайырланнганлары уа ол бек мийик дараджалы алим болгъанына шагъатлыкъ эдиле. 1988-чи джылда кёбден бери бардыргъан тинтиу ишин джарашдырыб, Исмайыл доктор диссертациясын къоруулар мурат этеди. Анга оппонент болургъа разылыкъларын кёб белгили алим билдирген эдиле. Тбилисиден Робакидзе, Къарачай-Черкесден Меретуков, Алматадан Артынбаев, Ставропольдан Кудрявцев, Махачкъаладан Гаджиева, Майкобдан Джимов, Грозныйден Дударев, дагъыда башха джерледен. Исмайылны доктор диссертациясыны аты уа «Важнейшие этногенетические аспекты истории и традиционной культуры балкарцев и карачаевцев XIII–XVIII веков» деб алай эди. Исмайылны диссертациясына бюсюреу оюмларын кёб шахарладан белгили алимле джазгъан эдиле. Ереванда Алда къорууланырыкъ эди аны илму иши, алай а аны сюймегенле, фахмусуна зарланнганла да аз тюйюл эдиле. Мызыланы Исмаилни диссертациясыны ызындан Ереваннга къагъыт джиберилди. Республиканы бир къауум тарихчилери Мызы улугъа пантюркистди, миллетчиди, илмудан кенгдеди деп джаза эдиле. Аллай диссертация советни башчылары ол къагъытха эс бурмадыла. Насыпха, малкъарлы алим бла диссертациясын къорууларгъа хазырланып башладыла. Къара къагъытны юсюнден билгенде уа, Исмаил ол диссертация ишин артха къайтарды. «Мен сыйлы атла ючюн деп ишлемейме, халкъым ючюн деп кюрешеме, миллетим а мени алайсыз да таныйды», — деп къойгъан эди. Эсин ол затха бёлмеди андан сора, биягъы ишине берилди. Республиканы тарихин тазалаучула, Мызы улуну сакъат болгъанына да къарамай, кюреше эдиле аны бла. Бюгюнлюкде да ала окъуу учреждениелада историяны дерслеринде аны илму ишлерин сагъынмазгъа кюрешедиле. Къыйынды тюзлюкню джолу, алай малкъар алимни шохлары умутларын юзмеген эдиле. Аланы къайгъырыулукълары бла 1995 джылда Къазанны университети Исмаилни доктор диссертациясын алады. Алай ол кёзюуге 17 джылны тёшек болгъан Исмаил аллай узакъ джолну кёлтюраллыкъ тюйюл эди. Болса да, аны доктор диссертациясын къоруулатыргъа сюйген нёгерлери къолларындан келгенни аямай эдиле. Философия илмуланы доктору, профессор Эфендиланы Салих 1997 джылда диссертация советни Нальчикге чакъыртыр ючюн къурау ишлени бардырып, Мызы улуну илму иши кюз артында къорууланырча этеди. Алай джарсыугъа, ол джылны август айында Мызыланы Муссаны джашы Исмаил бу дуниядан кетеди. Аны эртде хазыр болгъан доктор диссертациясы къорууланмай къалады. Алгъаракъ, 1994 джылны сентябрь айында Къарачай-Черкес кърал педагогика университетини алим совети Мызыланы Исмаилгъа сыйлы докторну атын берген эди. 1997 джылны джаз башында Кембридждеги университетни халкъла арасы биография арасы да Исмаил Муссаевичге биография справкагъызны джазыгъыз деген запросун ийген эди. 20-чы ёмюрню айтхынлыкъ адамларыны сёзлюгюне аны тукъумун да джазарча. Исмаилни джашауу къысха болгъанды. Аллай берекетли, нюрлю да. Халкъы аны бек сюйгенди. Файгъамбарча аны юйюне миллетибизни кёп белгили адамы дайым джюрюп тургъанды. Аны чынты устагъа, устазгъа, тарихчиге санагъандыла. Кишилигине сейирсиннгендиле. Ауруу не бек къыйнаса да, санлары къымылдамай тургъанда да, Исмаил илму бла кюрешгенди, миллетин тарихин джазгъанды, аны бютеу дуниягъа баям этгенди. Андан кюрешгендиле аны бла, билимин, акъылын, кишилигин да зарланып, аны тюзлюгюн джокъ этерге кюрешип. Халкъы уа разы эди аллай джашына. Исмаилни ауазын эшитирге, аны бла кенгеширге, саулугъун сора баргъанла бек кёп эдиле. Сохталары да аз тюйюлдюле. Насыпха, аланы санында Исмаилни къызы Ирина Маремшауова да, хурметли атасыны дараджалы, билимли да къызы. Атасыча ол да халкъын бек сюйген, тюзлюк джолун сайлагъан алим болгъанды. Исмаилгъа кёпле чырмау болдула. Къызы уа атасыны ызы бла барып, тарих илмуланы доктору, профессор да болду. Атасыны ишине, иннетине да кертичиди. Анга джоралап, ол «Исмаил Мизиев. Путь к истокам» деген китапны да чыгъаргъанды. Исмаил джаланда 56 джыл джашагъанды. Аладан 30 джылын ол илмугъа джоралагъан эди. Къатылыгъы, батырлыгъы, халкъына уллу сюймеклиги болуша эдиле анга къыйын ауруп тургъанлай сюйген иши тарих илмуда ёз сёзюн айтыргъа. Кавказоведениягъа бла тюрковедениягъа аны кесини тутхучлу кёз къарамы болгъанды. Алай джашлай кетмесе, ол бизни халкъыбызны тарихине энтда кёп ашхы ишле этерик эди. Алай Мызыланы Исмаилни илму школу сауду, аны сохталары, устазлары башлагъан ишни андан ары бардырадыла. Мызыланы Исмаил бизге бек бай хазна къойгъанды. Аны илму статьяларыны, рецензияларыны, докладларыны, монографияларыны саны 100-ден атлапды. Аны китапларыны атларын айтсакъ огъуна, не багъасы бардыла? Бизни халкъыбыз дуния джаратылгъанда да бар эди. Къыяматха дери да аны джолу таусуллукъ тюйюлдю. Биз анга ийнаныббыз. Ол ийнаныуубузну джюрегибизде кючлеген халкъ ийнагъы Мызыланы Исмаилни аты да ёлюмсюздю. Бу хапарны Биттирланы Аминат джазгъанды. Къарачайлы бла малкъарлы Шыйых джуртда джашайбыз. Эки башлы, бир тамырлы. башлы бир тамырлы Минги таугъа ушайбыз. Бизде бир тил, бир дин барды, джаныбыз а къайдады? Къарачай джан Малкъардады, Малкъар Къарачайдады. Къарачай джан Малкъардады, Малкъар Къарачайдады. Джерде башха инсанлагъа иннетибиз тюйюлдю терс. Бизге къаршы баргъанлагъа уллу Аллах берсин дерс. Бизге къаршы баргъанлагъа уллу Аллах берсин дерс. Берилгенди бизге хакъгъа Шамбалала болгъан джер. Минги таугъа ушаш халкъгъа, я Аллахым, насып бер. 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 Как ты думаешь, наш микрофон? Деу аланла зорчуладан джанлагъан, кёб ёмюрлени Аллах бла сакълагъан, сейир джуртну эркелете ийнакълай, биз джашайбыз Малкъар бла Къарачай. Бу дунияны джаннети деб аталгъан тау джерибиз махтау бла айтылгъан, сууларыбыз тамам кюмюш белбау, къууанчыбыз эки башлы Минги тау. Къарачайым, Малкъарым, экибиз да эки учар къанатым. Бир миллетден джаратылгъан эки халкъ, джокъ турабыз бир-бирге болуша. Бир миллетден джаратылгъан эки халкъ, джокъ турабыз бир-бирге болуша. Тамаданы сыйлаб, орун бергенлей, Багъалы радиогъа тынгылаучу джолдашла, биз муну бла бюгюннгю радио бериуюбюзню бошайбыз. Аны бардыргъан Джанкёзланы Тохтар, звукорежиссёр Къобанланы Ансар. Эсен къалыгъыз.